Atu cu a dang practical a simi deuh kan vun kal hlan ah solfa niam santlaih ning kha tlawmpal te kan hun zoh hna lai. Zeicahtiah hi solfa sak a har bikmi cu mi hi ti masang deuh re, re masang deuh so ti hi a har ngaingai mi practice tam taktak a haumi si caah e atu a practice kan tuah lai tinak cu si lo sihmanhsehlaw micheu cu mi saw tiah kan vun ṭial tikah khin mi masang deuh saw ti thei bak lomi hi vai kan tam tuk i kan ka nih sak khawh lo khi cu um rih seh. Kan ka nih sak khawh lo tal ah kan thluak nih zeidah sang deuh ti tal kha cu kan theih a hauh caah mah kha a tlaih ning le a kawl ning te kha kan hun chim ta lai. Kha solfa cu dawniam, dawlai, dawsang tin a um i a ṭial ning khi a si ko. Vai ah hla fung khat ah hin a zapi tin hi dawniam in mi sang tiang khi a va um kho i hla fung khat kha khin va ṭial khawh si, va ṭial lengmang si tinak khi a si lo. A khi ṭial ning nih khin a va ngei. Hei chim duhmi cu zeitin va ṭial paoh ah dawniam si pek ah, dawlai si pek ah, dawsang si pek ah, a niam san zeitin dah kan thleidan lai ti kha kan chim duhmi cu si. Hla kan ṭial tikah vai ah tahchunhnak ah do re mi fa la so ti khi va si seh law kha do le re le mi hi cu vei a sin laih tin an kai tikah a tlaih zong va fawi deuh kho men. Zeicahtiah do re mi fa so la ti do ti kha a rutpi va si tikah khan do le re le mi ca vai ah a ruang tein a va kal kho i tlaih zong va fawi deuh hnga. Sinain hika hin fa le la le so kha a va tlan tikah mi in mi tampi cu fa hi kan kai lai maw ti kha kan thei ti lo, kan ṭum lai maw ti kha kan thluak hrim nih a theih lo tikah khan a poi cang. Fa in la hi te a niam maw sang maw ti zong kha kan thei ti lo. Mah tikah cun a tlaih fawi bik cu ka hin kha fa kan ti cun ka hin um, la kan ti ahcun a um. Fa na kan la cu sin hnih va sang deuh i ma cun la na kan saw cu sin khat a va niam deuh ṭhan. Chim duhmi cu hi tipi kai thluahmah in kan ṭialmi hi kan mitthlam ah kan suai khawh lengmang a hau. Solfa kan sak tikah ka zong ka mitthlam ah ka suai vai ah khi kan sak ka ahcun mu atu cu a tlum lai lo tiah khi zau nawn pin ka ṭial. Kei ka mitthlam i ka suai ahcun a tung turun mak a mitthlam ah ka mitthlam ah ka suai i mah khan a niam san kha ka mitthlam ah ka cuanter i cu di in cun oh hi nak in hi sang deuh lai, hi nak sang deuh lai ti kha zok zok te ka rak sak khawh cun lo cun ka mitthlam ah ka suai khawh tikah a niam deuh le sang deuh lai ti tal cu ka theih cia caah duhsah in ka kawl khawh. Cucaah cun mi hi hi mitthlam ah suai khawh hau. Ka han do lai in kan thawk cun do re mi fa so la ti do re mi va kai thluahmah. Ka hin ka han do va si va kai tin do va phak hlan cun do sang va a thawk cang, re mi ti khin a kal. Ta suna ka han do tum san cun do lai in a va tum ahcun ka lei khin a niam a va tum thluahmah cang in do niam tiang. Do niam in khin tum tak rih kan duh si ahcun ti thu tiah ṭial piak a hau cang. Zeicahtiah ti la so khan kal ve lai, thu thluahmah in khan do tiang khi thun va kal ding khi va si. Caan caan te lawngah kan hman mi si caah ka lei hi cu ka va chim duh ti lai lo, ka theih te ding khi si ko kha. Vai ah aho paoh nih thiam bak a haumi cu vai ah do re mi fa so la ti do ti hi si ko. Hihi cu Sunday school ah khan kan sak lengmang mi si, kan zapi tein kan thiam dih lai ka zumh. A aw a lai bak i a sak kho bak lomi zong cu an um ve. Hi mah kha zeiti awk ṭha lo. Do re mi fa so la ti do ti bak hi a kheng kho bak lomi Khrihfabu kip hin um a si ko i hna pawl kha vai lungsau tein do re mi fa so la ti do ti hi sak lengmang hla aw kha hmasat ah solfa dang tlaih khawh hlan ah tlaih khawh hmasa kha hi aw tlaih khawh hmasa kha a herh ngaimi si. Lungdongh ding cu a si lo. Aw tlai kho bak lomi hi aw tlai kho bak lomi tam bik theih hna hnu an tlaih khawh ṭhan an tlaih khawh ṭhan an thiam ngaingai tawn i vai ah lungdongh ding cu a si lo. Kai chim duhmi cu mi hi aw tlaih hmasa hau. Do re mi fa so la ti do ma kha cit lengmang u. Do ti la so fa mi re do tam deuh nih cun tampi zakhat a sawm kuan in kan thiam ci a si ko ca thiam lomi zong nih khan hiti hi cit lengmang sala do ti la so fa mi re do ti la so fa tiang khi khin tum kai ter lengmang law atu i chim ka duhmi cu vai ah ri ma sang deuh ti kan ti si si ahcun nan theih khawh lo colh cun khi ti khin a tial si ahcun hi hi nan mitthlam ah nan suaimi kha nan mitthlam khan vun zoh u. Nan mitthlam ah nan suai khawh lo colh si ahcun suai khawh colh lo si ahcun catlap rang chungah khi ti khin i tial law vai solfa na sak tikah an niamsang na thleidan khawh lo cun hi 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 na tialmi kha so hi khui ka dah um i re hi khui ka dah um. Aw ka khin so ummi ka han re ummi a va niam deuh ngai ngai ta ri hi timi khan vai lai i na theih lai maka khan a aw kha dusa tein dawi khawh khan na zuam lai. Hi ti kan tial si ahcun re hi ka han um, ti hi ka han um, ti cu re nak in a va niam deuh. A niam kha a tel lo in khiti kan tial si ahcun re hi ka hin um i ti hi ka hin um. Sang deuh ngaingai cang. Mah kha kha zok zok tein na ka nih sak khawh lo zongah colh lo zongah na thluak tal nih cun zok zok tein na theih khawh hau. La ma sang deuh re kan hun ti cheukhat nih cun la an ti, cheukhat nih re an ti. Kha hika han fawi tein zoh khawh si. Re cu ka han um, la cu ka han um. La va sang deuh ngai. Sanatin ka han a niam sign te kha kan vun chiah piak. La ma sang deuh re kan ti cun fawi te ka han re um, ka han la um. A fawi te. Sanatin hi hi a mitthlam i soi kho rih lomi ca cun hi ti tial tik ah hin a niam le a sang te kan vun tel ahcun fawi te khin hi cu a niam tinak si. Hi ka lei si cu a sang tinak si. Sang deuh niam deuh aa tel le tel lomi khi cu vai fawi ten va chim khawh si natein thluak nih hin a tlangpi in zei can dah an vai hlat ti zong khi theih bak a hau kha. Tahchunhnak ah sawm a sang deuh ti kan ti si ahcun ka han saw um, ka han ti um, ti tlawmpal a va sang deuh. Sawm a sang deuh ti kan ti si, kan ti ti kan tial ṭhan si cun ka han saw um, ka han ti va um i a va niam deuh ngai ngai cang. A va niam deuh ngai ngai cang kha. Mi hi tampi kan chim ahcun vai practice tuah zong ka hin cun online cun a ṭhat lo caah chim ka duhmi cu a thei bak rih lomi nan si cun hiti in hin atu kan ṭial ning hin catlap rangpi chungah i ṭial u law maka khan khuaya hla te hna hlabu te hna kha cin u law a niam san hi hika zoh chih hin dawi khawh a si. Ha ka hin kan thluak nih cun a theih khawh cang. Sinain kan ka in zeitindah kan kawl lai? Tlawmpal te ka hun zoh ta lai, kan hun zoh ta lai. Keimah zong ka hngak set lio ah ka ti lai cu mah khan ka kawl ning um ve. A niam sang hi ka thei kho ve nai sai lo. Tahchunhnak ah kha khi ti khin va ṭial u sih. Kan sakmi khi hi do ti khi vi siseh law do ti khi vi siseh kha na sakmi khi kha na theih hau. Do kha na lak hmasa lai, do ti kha na lak hmasa lai. Cu hnu ah mi khi na thei ti lo, na thei ti lo, mi khi na thei ti lo. Hi tampi nih cun mi theih kha ni hak hrimhrim lo sana ten solfa cawng bak bel ve lo mi le a sa bel ve lo nih cun do na khi kha na theih, a khi kha i pek law hlaphantu nih vai a ṭialmi a khi te kha i pe law master khi te khan do ti kha do kha tlai hmasa bak do ti lo do re mi fa so la ti do ti mi te zong kha vui kha hrawng te cu vun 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 kai vun ṭum ta do ti la so fa mi re do do bak kha zakha zakhat na vun i fiang. Mah ni cun mi khan na thei ti lo, mi a thawknak hrim kha na thei kho ti lo, mah khan na kawl cang lai. Kha do na fiang cang, na fian cang si ahcun a khi na fian cang cun mi cu kan um tialmi cu a cung a um kha. Zeitin na kawl lai ti ahcun do re mi fa so la ti do timi te kha si ko. Do ti la so fa mi re do. A niam si cun do ti la so fa mi re do ti kha a va si. Do tiah na pek tik khan do kha do lai ma si, do sang ma si, do niam dah ka lak ti zong kha i fian bak a hau. I fian bak a hau sa cun nangah do ka timi kha vai do sang a si kho lo me hi cu ti zong kha theih a hau. Zeicahtiah ka sak tik zongah a niam ngai cu mu. Mah cun do sang kan ti si ahcun hi khan do sang cu va um i a sang te khi va um i mi kha a sang um ti lo. Mi kha sang um ti lo i do ka timi hi do sang ah kan ruah sual si ahcun do kan ti lai. Do sang cu ka hin um i mi cu ka hin a si a sang ka lai khi si lo caah si ka lai hin mi cu um caah do in khan mi tiang kha ṭum hau, mi kha niam tuk cang lai na sa kho ti lo. Mah cun do niam ti zong ah vai ah do niam ti zong ah khan a si kho lomi cu do timi kha do niam ah na ruah si cun mi kha a niam si ti lo, a niam si ti lo i mah khan hika kha do timi kha a niam ah na ruah su le hi a niam si ve cun tlaih foi te cu mu. Mi kha a niam si ti lo, mi kha ka hin um ai, nang do na timi kha ka hin na ruah, na ruah si cun mi na va kawl tikah ka thiang mak khin na kai hau. Do re mi fa so la ti do re mi mi re do ti khin si a sang tuk a zeitin hmanh in khi ka la khin a sa kho ti lo. Ca cun mah zong kha khi ka zeidah a thok a thok i do ka sak mi khi hi a lai ma sala a sang maw a niam dah a tlak lai timi zong kha ruat cia e kha tiang kha te theih ngai kha do na theih cang, mi na la kho ti lo, do re mi fa so ti khan na vun sak chun lai. Do re mi na kawl duh mi te khan na dir lai, mi na ti lai ka khan mi na thok cang lai. Mi in cun re cu kan a niam deuh cu mu, mi re do, mi le re do man na tlai kho ti lo, mi khan na tlaih khawh cang. Do re mi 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 na tlaih khawh cang, na vei kho ti lo. Do ti la so fa mi re do mi re do tin khan duhsa tin mah tin kawl khawh a si. Sinain do kha tlaih khawh hmasa hau. Do na tlaih khawh hmasa hnu ah do re mi fa so la ti do tin ma kai a herh. Do ti la so fa mi re do tin dah rak kawl a herh timi cu hi a ṭial ning hin ngaih lai. Tahchunhnak ah do mi kan ti ka hin mu, do na sak, mi kha na kawl, do re mi mi do mi na ti cang, na tlaih cang. Do mi la na tlai kho ti lo, direct in do re mi fa so la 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 kha na tang lai. Do mi la lungkhat lungkhat ten na kawl lai. Mi hnuzulhnak in, mi hnuzulhnak in, mi hnu ka zulh i ka thiam fawi te ko timi nakin hiti te in duhsah tein hla fung khat kha nazi pathum na rauh zongah, pali na rauh na rauh zongah, khati tein na kawl a si si ahcun na thiam hi a let tampi na rang lai. Keimah zong hiti te hin ka kawl i mi na zulh kha bochan loin inn ah heh tiah keimah ten ka kawl mi nih hin a let in aw ka tlaih ning hi a ka ranter, a let tampi in a rang. Cucaah cun nanmah tein do re mi fa so la ti do timi base in khan a aw kha kawl chun law tampi nan thiam a rang lai. Nan lungfian deuh lo si ahcun revise kan tuah ṭhan lengmang te lai i kan hrelh mi zong kha tampi um lai, next ah kan kal lai.